see on nii veider ülemust ei ole lihtsalt kuskil olnud näha. Alates sellest ajast, kui see uus noorsend meile tööle tuli Võromaalt. Aga kas te liha sööte? Nagu hallo täiesti peks, mis mõtlesin, et nüüd oli uus töötaja ja äkki nagu äkki on keegi väikesse on ka normaalse mõistuse juures. Ole vaid, ma ei saa nagu videost teha niimoodi. Kas sul on midagi veganite vastu vähe? Jah, te räägite liiga palju või, come on. Või ei võtnud pitseri konta enda. Kõik karte pakkab. Ta pakki! Siita pea. Tõnud, mis mul seda veganite väed on. Mul vaad juustu purksna. Nüüd on liha sees praegu. No, sa rikkusid mu dieedi ära praegu! Ma ei tohtin süüa midagi! Tead, kui sa oleks vegan, siis sa võiks ükskõik kui palju ühtida ja sa ei läheks paksuks. Tead, sa oled nii paks sellepärast, et sa ei ole vegan. Teer, nagu ma ütlesin selle. Rahu, rahu, võtta pudja. Mõnel on siin ajud olemas. Need veganid mingi ilged jobud ju. Nagu, come on, kes viskab intellektaalseid inimesi mingisuguste kaalikatega? Nagu, what the F nagu? See bitch nagu reaalselt viskas mind pastakaga.
mõtled, sa sööd seda purksi, on ju? No kui mul oleks söödi sõna praegu, täiesti kõik. Bomba ya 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 Mis te õiget timma oled? See õiget timma on uuah! Palaste jalguga hainaline või see hinda kõvu ja teravite riha pidime otsa pigi osa osa andis teta. Pildame ja terve jäänud teravite ürist ütaldi vanud ja jaos jäädetu olevad. Õige timma sa võtad? Välja! Jitte! Kanel. Mina panen Simon! Simon äälest ära! Me tantsid seda tootsi tantsu, sa tantsid seda tootsi tantsu võitlu sulle!